fi tinatih. Saya ini sudah diberi kenabian atau diangkat menjadi nabi, sementara Adam masih di antara tanah dengan air, yakni belum lagi sempurna dicipta. Baginda Rasulullah SAW sudah mengisytiharkan kenabiannya dan diberitahukan Adam belum lagi sempurna ciptaannya. Berarti Nabi mengisytiharkan pendahuluan kenabiannya itu dalam bentuk nur yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kenabian diakhiri dengan kenabian baginda Rasulullah secara fisikal bermula daripada tahun ke-40 daripada usianya diangkat beliau menjadi nabi, maka selesailah kenabian itu dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini untuk memberitahukan bagaimana sangat mulianya baginda Rasulullah, sehingga mendahului kepada seluruh para anbiya daripada kenabiannya, dan seluruh para nabi pun ditutup dengan kenabian baginda Rasulullah. Fala nabiyya ba'dahu abada, qala sallallahu alaihi wasallam, inna li asma'an. Nabi bersabda, saya ini ada beberapa nama, di antaranya ana Muhammad, saya adalah Muhammad. Apa arti Muhammad? Yang banyak dipuji. Wa ana Ahmad, dan saya adalah Ahmad. Ahmad itu artinya yang lebih terpuji. Wa ana al-mahil ladzi yamhu Allahu biyal kufra, dan saya adalah al-mahi yang menjadi penghapus, sehingga dengan nama saya al-mahi segala kekufuran dihapus. Maksudnya membentras kekafiran, menghilangkan keyakinan kepada kekufuran. Wa ana al-hashir alladhi yuhsyaru an-nasu ala qadami, saya juga diberi nama al-hashir. Al-hashir yang terkumpul atau yang mengumpulkan, karena semua manusia akan terkumpulkan di bawah telapak kaki aku nanti, maksudnya akan ikut kepada Rasulullah. Wa ana al-aqib, dan saya adalah al-aqib. Al-aqib maksudnya penghujung. Maksudnya adalah penghujung kepada seluruh para nabi atau penutup kepada seluruh para nabi. Ini nama-nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun nama-nama beliau ada banyak lagi. Ada yang menuliskan lebih daripada 100 nama, yakni nama dan juga sifat atau gelaran kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini hanya sebahagian yang disebutkan oleh beliau. Wa baqiya syarhu ila akhir zaman. Qala al-Imam al-Haddad bihi khatama Allahu an-nubuwata wa ibtada falillahi min khatmin bihi wa bidayati. Khatmul anbiya. Al-khatmu biman'i huduthi nubuwatin ba'da buruzi nubuwatihi alaihi salatu wassalam. Nabi digelari sebagai nabi penutup disebabkan oleh kerana menutup segala kenabian, sehingga tiada lagi nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ada orang mendakwa, dulu ada orang mendakwa menjadi nabi namanya Al-Aswad Al-Anasi, mengaku nabi. Musailamatul Kadzab mengaku nabi. Dan beberapa waktu yang lalu ada nabi Melayu mengaku jadi nabi. Belum lagi nabi mengaku dekat Sudan sana, ada orang mengaku nabi. Ya kan? Macam-macam gangguan syaitan kepada manusia sehingga mengaku nabi. Ada perempuan mengaku nabi pun juga ada. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mana-mana dakwahan kepada kenabian itu di India dulu. Siapa namanya? Mirza Ghulam Ahmad mengaku menjadi nabi. Semua kenabian setelah baginda Rasulullah adalah palsu dan batil. Fi alam syahada ila an taqum as-sa'ah
وقد كان في عالم الغيب ختما للأنبياء وبداية جاء في الحديث الصحيح صلى الله عليه وسلم إني عند الله مكتوب بخاتم النبيين وإن آدم لمنجدل في طينته. Dalam kitab yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Hibban dalam sahihnya, katanya sesungguhnya Nabi bersabda, sesungguhnya saya ini, kata Nabi, sudah dicatat oleh Allah sebagai penutup kepada seluruh para nabi, sementara Adam ini masih antara air dengan tanah, yakni belum sempurna ciptaannya. Nabi sudah mengisytiharkan kenabiannya. Lam yunfa fihi ruh fi ba'd, yakni Nabi Adam dicipta oleh Allah daripada tanah, belum lagi dihembuskan ruh. Nabi sudah mengisytiharkan kenabiannya. Yakni bermakna Nabi Muhammad sudah mengisytiharkan kenabiannya sebelum kenabian Nabi Adam alaihissalam. Fahuwa mutawawwi' dhirwata ma'ani haqiqati khatmin nubuwati biruhihil karimah wa anwarihi al-azimah wa Adam lam yunfakh fihi ar-ruhu ba'du. والارتقاء في النبوة والرسالة إلى أعلى معاني ذراها يكون ختما لما وراءه. Dan kedudukan kenabian itu dan risalah, yakni ajaran yang dibawa oleh Nabi, itu akan sampai kepada puncaknya yang tertinggi pada kemuliaannya, bergantung dengan pengakhirannya, penghujung kepada kenabian itu sendiri, yang menjadi pelengkap, yang kalau bukan karena Nabi penutup, maka tidak lengkaplah risalah dan ajaran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hadza lahu duna man siwahu min ala an-nubuwwati war risalati salawatullah wassalamu alaihi famahma irtagau fahum kama qala al-Busiri wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. Yani ingin menjelaskan bahwasanya kemuliaan kenabian itu ada kalanya terletak pada pengawalan, ada juga di akhiran. Tapi bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua-dua diraih oleh baginda. Kenabian dimulai dengan baginda Rasulullah, pengakhiran diakhiri dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis beliau bersabda, perumpamaan saya dengan nabi-nabi yang terdahulu umpama orang membangun bangunan. Bangunan itu dah cantik semua. Hanya ada satu kawasan daripada bangunan itu yang berlubang, yang belum tertutup dengan batu bata supaya nampak tiada cacat pada bangunan itu. Kata Nabi, kekosongan tu yang ingin ditutup dengan satu pelengkap, akulah pelengkapnya, akulah batu batanya itu. Yakni kalau tidak ditutup akan tetap berlubang dan nampak tak cantik, tak sempurna. Demikian perumpamaan yang diberikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita amat bertuah menjadi umat Nabi yang teragung. Salawatullah wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Khatmul anbiya a'lahum rutbatan wa qadran manzilatan wa akhiruhum fil ba'thi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuntu awwalan nabiyyin fil khalqi wa akhirahum fil ba'ts. Beliau bersabda, aku adalah nabi yang pertama dicipta oleh Allah. Dan aku adalah nabi yang terakhir diutus oleh Allah. Yani penciptaannya di awal, diutusnya di akhir. Jadi yang awal itu Nabi Muhammad, yang akhir pun juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walidha lamma kanat da'wa an-nubuwah min ba'dihi kufrun wa khurujun min al-millah. Fala nubuwata ba'dahu. Oleh sebab itu, mana-mana dakwahan orang mengaku nabi, maka dia akan dihukum sebagai kafir, keluar daripada agama, disebabkan oleh kerana tiada kenabian setelah Nabi Muhammad. Wa idza nazala sayyiduna Isa bin Maryam ala nabiyina wa alaihi afdhalus salatu wassalam Rasulullah wa nabiyyuhu yakunu ala qadamil mutaba'ati lin nabiyyi Muhammad.
Nabi Isa pun ketika turun di akhir zaman nanti, ia akan mengikut ajaran Nabi Muhammad. Walaupun Nabi Isa adalah Nabi yang akan turun di akhir zaman nanti, tetapi turunnya bukan untuk membawa ajaran yang dibawa oleh beliau satu ketika dahulu, yakni dengan membawa kitab Injil. Tidak begitu. Tetapi yang akan diperjuangkan oleh beliau adalah Al-Quranul Karim yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Dengan begitu, walaupun Nabi Isa berstatus sebagai Nabi ketika turun nanti di akhir zaman, tetapi bukan Nabi yang membawa ajaran yang baru. Atau ajaran yang lama dibawa oleh beliau. Tetapi kekal ajaran yang dibawa itu adalah ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fil hadis dinyatakan bagaimana satu hari nanti kalau Isa putra Maryam akan turun yakni ke atas muka bumi ini dengan membawa hukum yang adil. Dan yang menjadi imam di antara kamu adalah, yang menjadi imam dalam salat adalah seseorang di antara kamu. Yakni Nabi Isa turun, tapi tak menjadi imam dalam salat. Yang menjadi imam umat Nabi Muhammad SAW, yaitu Imam Mahdi. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena untuk memberitahukan bahwa Nabi Isa ikut ajaran Nabi Muhammad ketika turun satu ketika nanti. Tujuan Nabi Isa turun adalah untuk menghancurkan salib dan juga untuk menghentikan pemakanan babi seperti didakwa kalau ini adalah perkara yang dinisbahkan kepada ajaran-ajaran yang terdahulu termasuk ajaran Nabi Isa, sementara Nabi Isa tidak pernah pun juga mengajarkan kepada umatnya untuk memakan makanan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk pemakanan babi. Hada berkenaan dengan Nabi Isa alaihissalam. Katanya kalau turun ke atas muka bumi ini akan ikut syariat Nabi Muhammad SAW. Amilan bi syar'ihi wa sunnatih. Syariatnya Nabi Muhammad akan ditegakkan oleh Nabi Isa. Sunnahnya Nabi Muhammad akan disebarkan oleh Nabi Isa. Wala yuha ilaihi bi syara'in jadid. Nabi Isa tidak akan diberi wahyu baru ketika turun ke atas muka bumi ini. Tak ada wahyu lagi dah. Apa sebab? Disebabkan kenabian sudah diakhiri dengan Rasulullah Nabi Muhammad, maka tiada lagi setelah Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi Isa pun bukan membawa ajaran Nabi Isa, tapi ajaran Nabi Muhammad. Kemudian wa in kana yuha ilaihi fi ba'd al-waqa'i wal ahwal wal hawadith hatta an yuhaddithu hatta annahu yuhaddithu as-sabirin alladhina farru ila al-jibal wa sabaru ala al-ju' hifadhan ala dinihim ayyam fitnatul masih ad-dajjal bimanazilihim fil jannah walakin la yuha ilaihi bi syar'in. Nabi Isa ketika turun nanti di akhir zaman tidak mendapatkan wahyu untuk membawa syariat yang baru. Tetapi bukan bermakna Nabi Isa tidak menerima wahyu. Nabi Isa menerima wahyu juga nanti. Tetapi wahyu yang diterima oleh Nabi Isa bukan wahyu yang mengubah hukum hakam yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Tidak. Tetapi wahyu dalam bentuk pemberitahuan yang diberitahukan oleh Allah kepada Nabi Musa tentang kedudukan sebahagian daripada umat Nabi Muhammad, kedudukan mereka di surga. Karena Nabi Isa akan memberitahukan kepada golongan orang-orang yang sabar berhadapan dengan fitnahnya Dajjal. Sehingga mereka yang lari ke pegunungan untuk bersembunyi daripada Dajjal, Nabi Isa memberitahukan kepada mereka, sabarlah kamu, sesungguhnya Allah menjanjikan untuk kamu surga. Yakni kata-kata Nabi Isa ini adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala memberikan kabar gembira kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas kesabaran yang mereka lalui berhadapan dengan fitnahnya Dajjal, namun tidak membawa syariat yang baru.
Baginda bersabda, "Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani." Kalau Nabi Musa hidup di zaman aku, Nabi Musa pun ikut aku, kata Nabi. Kalau Nabi Musa ikut Nabi Muhammad, Nabi Isa lebih utama. Sebab Nabi Isa itu penyempurna ajaran Nabi Musa. Nah. وكذلك يكون بين الأولياء في معاني وراثته ختمية راجعة إلى مراتب عالية فيها ميزات وخصوصية فيكون في كل زمان ختم للأولياء وإرث ختم الأنبياء وارث ختم الأنبياء صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم متبوئا فيها ذروة ومرتقيا فيها سدرة منتهى في شؤون الولايات والمواريث النبوية المحمدية الأحمدية. Seperti halnya kenabian ini ada penutupnya, demikian juga pewaris-pewaris Nabi daripada kalangan para ulama dan para aulia juga ada pewaris-pewarisnya. Yakni kalau Nabi Muhammad ini kenabian itu berakhir dengan Nabi Muhammad SAW, yang ada adalah penerus daripada pewaris-pewaris Nabi. Daripada setiap pewaris ini, golongan para aulia ada penghujungnya, ada penutupnya, diganti dengan pewaris-pewaris yang lain. Dan berterusan peninggalan warisan Nabi Muhammad SAW yang keseluruhan para pewaris itu adalah mengambil bahagian yang menghubungkan mereka dengan baginda Rasulullah, yaitu di dalam menyampaikan ilmu dan juga dakwah. Khatmul anbiya wa yurwa fil hadith anna al-anbiya 100,000 nabiyyin wa 24,000 nabi. Wa arsala 300 Disebutkan dalam hadis bahwa jumlah nabi itu secara keseluruhan ada 124,000 nabi. Yani jumlah nabi ini secara keseluruhannya ada 124,000. Yang diutus oleh Allah menjadi Rasul ada 300 dan beberapa belas. Tak disebutkan secara spesifik. 300 wa bid'atu asyar. Sementara Rasul ada 300 lebih. Lebihannya itu berbelas. Ini tak sampai 20. Lebih daripada 10. Wabid'atu asyar. Ada mengatakan 313, ada mengatakan kurang, ada mengatakan lebih. Falhasil, jumlah bilangan Rasul ada 300 lebih. Yang wajib kita imani hanya 25. Apa sebabnya? Sebabnya yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran hanya 25. Jadi yang selebihnya macam mana? Kita beriman kepada mereka ijmalan. Ijmalan ini secara general. Artinya berkeyakinan bahwasanya di situ dahulu ada nabi-nabi lebih daripada 25. Namun tak pasti jumlahnya berapa. Ada di situ rasul-rasul juga lebih daripada 25 rasul. Walaupun kita tak tahu berapa secara spesifik jumlahnya. Jadi beriman kepada Nabi dan Rasul yang wajib seperti ditulis oleh Allah dalam Al-Quran. Dan beriman kepada Nabi dan Rasul yang tidak diketahui namanya dan jumlahnya. Kedua-dua ini bahagian daripada iman kepada Allah dan Rasul. Faham tom? Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, minhum man qasasnahum alaik, wa minhum man qasasnahum, minhum man lam naqsushum alaik. Allah berfirman, ada sebahagian Nabi dan Rasul yang aku cerita kepada kamu, wahai Rasulullah Muhammad, ada pula sirah Nabi dan Rasul yang aku tidak cerita. Jadi di dalam sini ayat tersebut mengatakan, Allah tidak menyebutkan berapa secara pasti jumlahnya. Tapi ada Nabi dan Rasul selain daripada 25 itu.
Maka kita beriman kepada nabi yang disebut dan kita beriman kepada nabi yang tak tersebut namanya. Hadza berkenaan dengan jumlah bilangan Nabi Rasul mengikut sebahagian riwayat. Adakah ini pasti? Allahu a'lam. So kita tidak dapat untuk memastikan secara hakikatnya, melainkan yusta'nas bihi, diambil sebagai salah satu sandaran, bukan sebagai satu keyakinan jumlahnya itu lebih atau kurang daripada 124.000. Walamma addan sallallahu alaihi wasallam ashabahu wa hum mutawajjihuna li ghazwati Badrin fakana adaduhum 300 wa bid'atu ashar. Dan ketika baginda Rasulullah menghitung jumlah para sahabat yang ikut bersama dengan beliau dalam peperangan Badar, jumlahnya itu ada 300 orang. Dan lebih daripada 300 itu ada berbelas orang. Ada mengatakan 313, ada mengatakan 314. Jadi ada kesamaan dalam riwayat yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi yang mengatakan bahwasanya jumlah nabi itu ada 120.000, jumlah nabinya. Kalau rasulnya 300 Rasul dan tambahan lagi berbelas orang Rasul. Maka jumlah mereka para Rasul dengan jumlah orang para sahabat yang berada dalam peperangan Badar, jumlahnya hampir sama. 300 lebih, yakni lebih itu berbelas. Jumlah Rasul pun juga 300 lebih, lebihnya pun juga berbelas. Mungkin sama, Allahu a'lam, mungkin saja. Nah. فقال عدة قوم طالوت الذي جاوزوا معه النهر. Seperti juga disebutkan dalam tafsir bahwa dalam tafsir yang disusun tulis oleh Imam Abu Hayyan Al-Andalusi, namanya Al-Bahrul Muhit. Al-Imam Abu Hayyan Al-Andalusi mengatakan bahwa jumlah tentera bersama dengan Talut ketika melawan Jalut itu jumlahnya hampir sama dengan jumlah para Rasul, yaitu 300 lebih berbelas orang. Sama juga dengan jumlah sahabat Nabi Muhammad yang bersama dengan Nabi Muhammad dalam peperangan Badar. Sehingga ada keserupaan jumlah bilangan Nabi dan Rasul ini pada tentera yang bersama dengan Talut adalah tentera yang terpilih. Dan juga sahabat Nabi Muhammad dalam peperangan Badar, termasuk juga adalah jumlah keseluruhan para Rasul 300 lebih dengan berbelas orang. Wa yaquluna anna sahih fi adad al-anbiya wa rusul adam hasrihim. Namun pendapat yang kuat dan sahih adalah kita tidak dapat membatasi jumlah nabi itu ada berapa. Apa sebabnya kita tidak boleh membatasi? Disebabkan oleh karena Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim tidak menyebutkan bilangannya. Daripada nabi yang tidak diceritakan, Allah tak sebut bilangannya. Sementara yang Maha mengetahui hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ. Kami telah mengutus rasul-rasul sebelum engkau, wahai Rasulullah Muhammad. Ada di antara mereka yang kami ceritakan dan ada di antara mereka yang tidak kami ceritakan. Yani berapa yang tak diceritakan oleh Allah jumlah Rasul? Allahu a'lam. Falwajib al-iman ijmalan bi kulli nabiyyin ba'athahu Allah. Yang wajib adalah kita beriman kepada nabi-nabi yang diutus oleh Allah. Walaupun kita tak tahu namanya, walaupun kita tak tahu jumlahnya. Selain daripada 25, kita wajiblah. Tapi oleh kerana dalam ayat ini ada dinyatakan ada nabi-nabi sebelum selain daripada 25,
maka kita beriman nabi itu ada, tetapi kita tidak tahu namanya dan juga tidak tahu jumlahnya. Jadi beriman secara general. Bikulli rasulin arsalahu Allah sawan kana adduhu mithla ma jaa fil hadits aw akthar hatta la yakunu munkiratan li nubuwwati anbiya akharin law kanu akthar min hadzal adad fayakunu ala khatar. Dengan demikian kita tidak boleh mengatakan jumlah nabi itu 124.000. Tak mungkin lebih daripada itu. Tak boleh berkata demikian. Kalau dia berkata begitu, kalau jumlah nabi itu lebih daripada 124.000, dengan begitu dia mengingkari nabi-nabi yang lain. Faham dong? Yani beriman ada nabi sebelum Nabi Muhammad. Berapa jumlahnya? Allahu a'lam. Ada yang mengatakan 124.000, tapi tidak boleh berkeyakinan itu stop di situ. Tak boleh ditutup di situ. Mungkin lebih, mungkin kurang. Yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Nah. Wa qad fassalallahu lana asma' 25 fil Quran. Namun daripada sekian nabi itu yang dijelaskan oleh Allah dalam Quran ada 25. Dzakara 18 minhum fi mawdhi'in wahid. Allah menyebutkan nama 18 nabi dalam satu ayat. Yaitu dalam surat Al-An'am ayat 83 hingga 86. Allah berfirman, "Wa tilka hujjatuna atainaha." Demikianlah hujjah-hujjah kami yang kami berikan kepada siapa? Ibrahim ala qaumih. Kepada Nabi Ibrahim ketika berdakwah kepada kaumnya. Narfa'u darajatim man nasya'. Kami angkat derajat orang-orang yang dikehendaki. Inna rabbaka hakimun alim. Sesungguhnya Tuhanmu maha bijaksana, lagi maha mengetahui. Kemudian, wa wahabna lahu Ishaq. Dan lalu kami berikan kepada Nabi Ibrahim anak, namanya Ishaq. Wa Yaqub, Ishaq punya anak, Yaqub. Wa kullan hadaina. Masing-masing kami beri hidayah. Wa Nuhan hadaina min qablu. Nabi Nuh kami sudah beri hidayah sebelumnya. Wa min dzurriyyatihi, dan zurriyahnya Nabi Nuh. Di antaranya, Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Ada 10. Wa kadzalika najzil muhsinin. Kemudian wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Kullum minas salihin wa Ismail wal Yas'a wa Yunus wa Luta wa kullum faddalna 'alal 'alamin. Semua total dalam ayat ini ada 18 nabi dan rasul. Faham tak? Hadza berkenaan dengan jumlah nabi yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim. Wa baqiyatu sab'atin faqad lam yudhkaru fi hadhil ayat wa innama ja'at asma'uhum mufarraqatan fil Qur'anil Karim. 7 nabi yang lain, karena jumlah nabi itu ada 25, 18 disebutkan dalam ayat ini, ada 7 yang belum disebut. Namun tidak disebutkan dalam satu ayat, namun disebut dalam ayat-ayat yang berbeza-beza. Di antaranya adalah Nabi Adam, Dzulkifl, Idris, Saleh, Hud, Syuaib, dan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka keseluruhannya jumlahnya ada 25 nabi dan rasul. Hadza berkenaan dengan kenabian. Naam. Ada perbezaan antara nabi dengan rasul. Nabi adalah yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang untuk dirinya sendiri sahaja. Jadi wahyunya, risalahnya untuk dirinya sendiri. Namun rasul adalah untuk dirinya dan untuk orang lain. Dan Nabi biasanya tidak membawa ajaran yang baru, melainkan daripada Nabi yang terdahulu. Rasul membawa ajaran yang baru. Jadi setiap Rasul itu pasti Nabi, tapi belum tentu Nabi itu Rasul. Karena tidak akan menjadi Rasul kecuali Nabi dulu. Tapi tidak semua Nabi menjadi Rasul. Oleh sebab itu ketika ditanya jumlah Nabi itu berapa, ada 124.000, maknanya
dan Rasul ada 300 lebih, bermakna dibezakan antara Nabi dengan Rasul. Namun 25 Nabi yang kita wajib imani di dalam Al-Quran adalah Nabi dan Rasul. Daripada 25 Nabi ini, ada yang dipilih oleh Allah sebagai ulul azmi, sebagai Nabi yang kuat sabarnya, yaitu ada 5. Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa, dan juga Nabi Isa. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan kepada kita beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulnya, dan mengenali setiap Nabi dan Rasul melalui kisah-kisah mereka di dalam Al-Quran, penceritaan mereka juga, dan moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kekuatan kepada hati dan jiwa kita dengan mendengar dan membaca, menghayati sirah-sirah para nabi dan juga para rasul. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan kepada kita ilmu bermanfaat dan diberikan kekuatan dalam iman dan keyakinan. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab ini dah hampir selesai. Insyaallah satu hari kita khatamkan dan kita ambil kitab yang baru insyaallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون. قد ضمنت على